Wa alaikum salam, a ga wadan koyi. Wati na soxo linŋen do xeeri. Bon, an ga tu ken kota wo jo gille ke 20 minutes 20 secondes ke, n kira kadi, sarana xibaare ŋa ni kebe. Yo, sere go wa ɲi na, an ga ɲi jikku bure men tanga. An ga ɲi ni nanti n taxu soro ni n carana ken peti. Bon, sondomu ŋa Allah subhanahu wa ta'ala soro go no kun sondomu lanta me xanna quoi. Yo, soron xa wono ŋa ni kun ŋa na me ŋari wa me xanna. Soro go no ŋa ni kun lanta me xanna, tonŋu ɲan paso. Sondomu ŋa no ŋa ni kun ŋa na hari ɲa me kamma, maxa miri nanti n baga di de, wala mari ya ndin cara de, no. Sondomu wa sondomu ni kun lanta me famu. To gan carana ŋa kiɲe ken degeri me na dita. Bo surti xaso yi ŋa na li ho a kamanan ka hay. Donc a na maxa ɲa sababu an ga xatan kitana. Donc an ga sutena bakan carana ŋa. Pour Allah bi jaga moxo be dabarni. Yo, n ke xonda famu kundu ɲa sarana xoni do lemmen xoni naxa. An ga tu Soninkara, i wa ke kono ti tonŋun ta gide do xo na, tonŋun ta lemmeru sarana na, ken ni gare ɲi. Wallahi billahi, ken me gare men ta. Ti tonŋun ta sarana do lemme na, wallahi ken ni gare ɲi. Ken ni gare ɲi de. Hari sarana do lemme na, wallahi tonŋun ɲi do me na, ginge ɲani do me na. Hari Allah do komon do me naxa, Allah no golɲa lemaxu no tonŋu ɲa kamma. Allah ndo taga ya no warjaxana ya no hohona ya no karni. Mais ken ci kahumanten ŋa Allah nta ho dabarino kebe go toɲana. Allah nta bakoyi, Allah nti sago ɲanoyi. A da be su wari condition noxondi. Donc, ke moxo bana lemme do sarana naxa ginge ɲene. Nanti n kira an cara ta, kebe gana lingi danga ɲana honta bakari, walla ken ni gare ɲi. Wallahi billahi ken ni gare ɲi. Ken gana ɲa su, donc o biren ta xuntene toɲonde ɲa kamma. Donc toujours, sarana ngana kiɲe ke degere di tanda nganta me famu bara bara problème, bara bara donc loxoye. Gelle gelle an bucine mangar ni yaxari ɲaxi toujours problème bana yani, donc bara bara problème, donc ke maxa, an na lato bakkay. Yo, an na lato bakkay, an ce ko ngani kebe, naxan xibare ndo jarani xibare do hintana problème be gana haban kandi. An nan ce ko ndabar kebe senganda, a segantanda ngani, a siyantanda, Allah nta kome wajibini hoy kebe segantanda ngani. Har bati, har dina. Allah tinta kome wajibini kebe sembe ganta, kebe segantanda ngani. Donc, i ga na na burun xibare be ko a sebe gantanda, a sembe antanda ngani, xalas a ɲemeno ngani. Balle heti, nuxurum bura ko heti, nan tinta mulampa banka nga si kempeti. Inge xoni kati kay no ko ko nanda nganta. Mais ando sarana nga kiɲe ke niveau ita, donc an ga sutene bakkay, kuro an na maxa daga xatan kita, kudo xata. Voilà, on a do keɲi, parce que sarano yogono sarano di, donc kun fa bambana ni mere muɲi. An ga duna ma tora ke soti wa taxuni kamma, an ga duna ma golli bure ke soti wa ɲani, an ga duna ma digan kam bure ke soti wa ɲani. Wi kana, wi loxono, wi langana. Donc, i wan kana, i wan loxono, i wan langana. Ko tasugadi. O manke ngarni yaxari ɲaxi ken noxondi. Mangarni lenkite ken noxondi. Ken jikku bane na an ken carana ke a kappa yanta bakkay. Donc, an gana har lato bakkay. Silama xuntan jagi. Wala gemma mala xungana lemme do sarana naxa an gana sutte bakkay hontay. Kudo an na kisi. Parce que sarana do lemme misale na ko giden do seli ɲelle ɲa. Yere giden di. Golle mbono giden gana yere selen xabanen di. Donc, ken bana, moxo bana. Seli ɲelle, donc, ken moxo bana ɲa. Donc, toujours o su ka humantenga, o suno Allah ɲagata, Allah gana sarana siru kinoyi, arna sarano kino, ku benu ga duwano da kiyendo wuro, sarano benu ga munda, i kunga xempe no gombe, o xalli nan dangiya, o suno Allah ɲaga kinga, sere su ga dan Allah ɲaga kinga, arna sarana kinanga, sarana be ga duwana dangani, a waxatu, a saxunte nda girinte, sarano ngana wono kunta duwana lemme da, ma xaranu tampidi. Harangana Alkaba ɲi xalle ɲani, ɲa Alkaba imma keɲe, wallahi inta duwana lemme dangani. Donc, kumpay sarana hasidunu ɲen. Ku benu sondo men bonon tengani, inta mula lemme na hokita, inta mula lemme ni kane kita, i kunga ma korita, bada bada kunna ni halla, bada bada anke xibaru na ɲi muɲendi. I gana mpisire mugun kundu, i watunuwa. I gana mpisire mugu i sondo men cuwan bono. Bada bada i kunna hera kutu, an xeri ngara ti kille suyi, i kunga hera ɲana na ken bloqué. Donc, lemme do sarana ngana kiɲe kingata, sute bakay. Nabila Ibrahim, a da ho ɲa di haba batte, na ɲa moxon cudi, na tunkatu tanga, a ma dinga dangay. A ga ra tu nanti, franchement, ke ken ken ke, ke xibaren ken ken ke, ken ta changer na, a da kille mundu, a daga. C'est fini. Maga kallaro sarana ke gani, woni heti gadi. Kemme nga nabi ɲumu, kunna nabi ɲumu ɲa, kunna Allah kuma suɲe. Allah mi wahu ɲana kunda Allah do mena. Annabi ɲumu mani ma, mani me na nunga i ga bire, i di saron nga ma ɲame kam. Allah mati kunni xatanto, ndin carana ma ɲame kama, kenta sere ɲana xatantaxu. An gana xatantaxu ngolle ɲa, kota sanki ndo sarana nga me maxa kan noxondi. An ga butin xasana, an ga ho ɲana, wankana, walla ngana, walla an ga ɲana xatantenga. Min nan tame kama, on tame xibare muku. Nga bire moxo su da anta kentu, nga xeeru su da anta kentu. An xoni ga nin tirni kebe, tan ce ko ngani kebe, nga ke ɲana ndangani. E hara nga ma duyin ndangani, nga barken kita tikinga kebe. Parce que sarana barken kitene ti ɲangolle, an ga ɲangolli sire be da barni. Sarana xatantaxun kitene ti, aro sarana langiramaxun kitene ti, an ga butin xasa be ro toɲoŋunde be da barni sarana. Sorona maxa miri nanti sarana ngana lemme be xanu ke ɲana ɲana duware me nga no. Sarana mbarken kitene ti an ga golli sire be dabarne. A da nga butte muran. Sarana xatanta wada langiramaxun kitene ti an ga kamana butin xasa do toɲoŋunde be saxan sarana kama. Donc an dan sarana nganta gemme lato bakay. Xalas. Soro gono no kuma ni di saranu naxan ko imme. Wallahi an ga mungunan xalle nga, an ta an xalle masal na sere me danga. I kuma habambane me kite imme ren caranto. I gana ngara xeeri nga ti kille suyi. I wa here na bloqué. I gana ngari A kite nga ti kille su yi, i wa hera ɲaana kinga kudo a mexi kun kane kita. Parce que kun pamira hinni ata, karsa anda kara i na ti vraiment lemme su ma xa lemme. Ken ko ne ma siro. Lemme su ma xa lemme, bara nga problème de xabura noxoni. Dungere na arjanna kita. Kawa dunte, hasidi, ken, wallahi hasidi ntarno arjanna. Dungere ntarno arjanna. Kawa dunte ntarno arjanna. Sere su an ken problème ŋa giri, ma duna su, hari an ga xawna kebe sutura, an ga xawna kebe dabar gundondi, ma kinga na ɲa way banta hin. An ken problème ŋa na kiɲe ngundi, ga na kiɲe soronŋa, a na karsa hin xotendi. Vraiment, est-ce que n kira way ken dangani? Sere su ga tuyi ti ken ɲi, wallahi, garama jige ɲaana, i marambure ɲaana. An ke kalle, an ken problème pay kalle mbana du kota ɲaana, xalas. Karsa kara, karsa sere ma lemme, lemme ma xa lemme dabari. Lemmun kara hina. Lemmun ma kara hina o. Wala la ɲaga arnu la halan sirondi. Wallahi, wala ɲaga arnu da su warjaxa sarna sirunga. Kenga i seren sarna nga bono tamam mo tawan keni. Aw, kiɲa na su buru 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 renga. Wala ɲaga na ya Rabbi, Allah gana lagare mo sirunga da su ko manten nangani. Bakarina Akaba TV. Bakarina Akaba TV.